wa barakatuhu. Aijja 4 tarík, 4 mac, 2024, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Bormar 180 zon manúic ziín Bangalor mazé roiyé, Sai Kounsir fous eriya, híinore loi zaibou goilla Bangalor torfóttu hotá di beçaiyé Bangale. Mousum hóraf de tolla loi zai no farer, ankori foóñsai dibo buli hoiyé. WCK ziba Filostinor mazé modot der, manúic háñt zon Israile bombari gorí mari félaiye de hétolla. Ítara naákkot hodún perecanire hañdót loiya, duniyair perecanire hañdót loiya, endilla hodún manúic. Híinore maijjé de Israile yíanolla. Héçe uore aró zaiyóre laráit mazé héndilla ó, tóra bohút héndilla ói zagói, endilla hoiyé de híanolla. Duniyair zar zar decór manúic tete kiyólla óde yíanor juab saiyé. Yíanot mazé giyé ziba Amerikar raza asé, Biden, híbaye nize baze hoódde, añí yíanolla buliyóre perecani zahér goijjí, hodún naákkot modot goródde hodún maincóre nuksan goijjé de híanolla. Ar e dase Israiler re dase yíanolla dabau dala zaibo, pablikore sóli no faredde, mani decóittare ar insaniyotore sóli no faredde yíanolla, Israiler yíanolla dabau diya zaibo, sip diya zaibo, zor diya zaibo, ar Palestinolla kissú modot wagairó gora zaibo. Unti bonduk der, intu modot de. Modot wagairó kissú gora zaibo. Ar manúic hodún ziín naákkotor mazé Hamasor átot bondi asé, tarareyó súçaibálla bebosta gora zaibo. Iín óiye de Amerikar razar hotá. Sai Kounsir ubedi loiyóre, militarir kanun loiyóre, Yukreinor kanun loiyóre ehón uggúa óiye. Agolata uggúa Yukreine áta-áti modot goijjé de militari gobornmentore. Ehón ekkatte gañtot foijjé hísafe no gorér deri. Toi noóile agolata te uggúa. Te etebaror uore Yukreinor mazé yó ehón sorkari cis íba ham íba gorér. Ziba uggúa Bormar mazé 18 bosór furailé gorér, militari gola foribo buli hoór híba. Yukreinot tó gorér ehón. Abi yar bade zaiyóre Taiwanor mazé busal giyé. Taiwanor mazé busal giyé de 7.2. Cainat foijjonto dórforaiyé, busal íbaye. Caina foijjonto dórforaiyé. Ar 50 zon manúic tuwai no far, ancto zon manúic, no zon manúic mora faiyé, 50 zon manúic, lota manúic tuwai no far, 800-or uore manúice duk faiyé. Taiwan Cuan hoódde yíanor mazé 800-or uore manúic duk faiyé. Busal ó beci dhoóñr. Busal ó beci dhoóñr. Bout yar agor bar mazé giyíl de házar házar gór ókkol báñgi giyíl goi, yíaiyó kissú gór duar báñgi nuksan óiye, kissú gór duar siri giyói, héddur mazé tíai giyói, báñgi no toóre, endilla endilla cis ókkol beci óiye. Aró ehón arekkán cis, Yukreinor mazé 100 biliyon tiañ modot dibo, dibar hotábattára soledde Beljiyamor mazé, Brazil muni hoódde híyanot 100 biliyon tiañ modot dibo, dibollá Netor Naingkrari wenji ókkol, foreign minister ókkol dol óiye hotá yián héçe tuillé. Aró hoódde Amerikar Blinkene hoódde zodi Endilla musibotor ottót thiañ zodi borabor, saman edde thiañ zodi borabor, modot goróinna borabor no foóñse de óile, ítara goittó saádde yián gorí no faribó. Keén? Goittó saádde yián gorí no faribó. Étolla 100 biliyon thiañ modot gorá foribó. Amerikar hotár tole táke de 50cán dece, decór foreign minister dol óiye ítara, ede asé, Yukreinore modot dibolla hotábattára 100 biliyon thiañ soler. Aró Raciyar kissú thiañ foicá, kissú no, koriban 400 biliyon thiañ Yuropor mazé asé, iíno Raciyare maribólla hóssa goríbo. Ar Amerikat kissú asé, híino Raciyare maribólla hóssa goríbo. Ar yar bade yó de asé Amerikaye, Amerikar Antony Blinken hoódde, foreign minister hoódde, añára parliamentor mazé hotá tuliyum, Yukreinore aró bála gorí modot defán, modot fafán. Rofik sáb, jazakallah khair. Muhammad Aziz Hussain, jazakallah khair. Toi aró bála gorí modot dibolla Yukreinor hotá tuliyum. Mani ki, uitare fana goríbolla kucíc gorédde. Tar foti eto hóñc no, tar foti yó manúic beci cina. Raciya de ene kubotola, héçe Cina yó asé fóñti, héçe Koriya asé fóñti, Iran asé fóñti. Beci powerful dec ókkol fóñti tará dol óiye. Luwa tan ói zaiboi, thiañ beggún ze zobinottú thiañ tuille, e zobinor mazé fura zaibo, furai felaibo de maincé. Endilla ekkán ciz dahá zar. New Zealand or mazé April or 19 tarikká, 18 tarikká, de asé ASEAN or meeting, New Zealand or de ASEAN or meeting ódde héçe Sai Council e military government ore no dhake. Ítarar visa bon gorí raikké, ítara zai no fare fán. Ítarare no dhake. Yíanolla insaniyotor ham gorédde hodún manúic asé de, mani ze ze decór óibo goi, híte gal maron, híte mati felon, yián nuksan or, yián hóraf or, yián gom or, en hon, eddur bas. Yián óilde insaniyotor ham, yián nuksan or. Tóile hítara de asé weapon goijjé, yáni ki hítara hotá ókkol tuille hode in ói no fare, endilla. Tará decór bútore hóraf soler, thík asé, yián no hor. Yián loi to hono uggwá boithók, Australia loi zendilla uggwá boithók óiye, hendilla New Zealand loi ódde. Te New Zealand loi ódde, íbar mazé zaito no donor wajá, inor babote hotá ókkol tuille. Yar bade Longcure Council mazé, Longcure Council mazé, yáni hotá Rohingyare mara dara goijjé, gorér, genocide goijjé, aró gorér goríbo. Inor moukar uore Brook, BROUK, Brook e de asé lekké de. Karimullah, jazakallah khair. Brook e lekké de Abdul Gani sáb. Rohingya ókkolore Arkanor mazé Mog loi, Borma loi maramari der, Rohingya ókkol fici zargoi. Ítaró insaniyotor ham goré de. Insaniyotor ham goré de héçe, te kiyór gin borabor thíke, koumor hotá abadan hoi no fare, koumor hotá hoileyó no thíke. Íte bana ikká thani thani táke de hó. Te ar kiyór gin borabor thíke, ar kiyór gin no thíke endilla. Éçe bútore beci de asé mozbuti fai de dina gúmcai gúmcai maiyafua accíl de, maiyafua ibar nam ki nam? Te gúmcai gúmcai ere ufula biara maiyafua uggwá maiyafua accíl de, híbaye uggwá award fai cis hín mazé. Mani, insaniyotor uore aró musolmanor maiyafua óiye de óile, insaniyot gorédde óile, fun sai tali mari mari, ator tallu mari mari ore giya don, ki don, award don. Pakistanor lalani hodde ibare yó diye de no ne. Oi tumi from Malaysia, thík asé. Añí sinir Korimullah bái, jazakallah khair. Hé, toi Brook e ar só tuille, hotá tuille, aró oinno oinno giye tuille, yíanolla, Brook or page or mazé lekké de, Longcure Council mazé hotá ókkol ór, Rohingyare genocide goijjé, hotá tuler, mitin soler. Te Rohingyare genocide goijjé de híyar baade zaiyóre, yá abbar noiya goríyore, Moge Bormaye maramari dedde héçe Rohingyare fici feler, en hoiyóre. Hotá engorí leká foredúa. Toi ítara de doñr duniyar court kasari loi gorédde héndilla ariya, duniyar court kasari loi gorédde court e accept gorédde héndilla hotá hoó foré. Goribi hotá hoói no fare héndilla ariya. Ar añára hoilé kiyá, Moge musolmanoré maredde. Yián añára hoóidde tahajjudor azan der, dhak der. Toi añára hoilé Moge musolmanoré maredde. Toi aijja din honnúa hoi faróni, ítarattú aró ekká thaniyóre Busidongor maincóttu hoón accíl de. Eprilor 3 tarikká 2019ot Ebbungot mazé, 18ot mazé falla tokriban 2019ot. Bura manúic uggúaye Eprilor 3 talak en hoil diya, monot asé né hon zani tuáñrattú? Hé Eprilor 3 talakor thaim baijja. Bura manúic uggúaye hoil de, hondilla uzu manúic Eprilor 3 tarik hoi no fare, besarare hodún cíkaiyé hon zani, toódda hoi no fare. Keén hoór, hoóde Eprilor 3 talak. Decór maincótte ham yián ekká uzu tákowa. Óile to óil, noóile dum, dum, dum diyóre uggúa duwa di za. Te yián hoilé Eprilor 3 tarikot ciz ziyán asé. To Taraingor mazé militerir peline aiyóre ekkuare beci maillo diya yiántu, íba foila sátor mara beci marar mazé. 2017, 25 Agost 2017 mazé haçahaçi ói baade, Rohingyare beci haitté. Rohingyare beci haitté, haçi baade íba thániyan cúru goijjé dé eçé, Sai Kounsire, Sai Kounsiye, dase Taraingor mazé bañc kaitto giyé dé manúic, ítara aró bañc kaçiyóre pelin zettót beci hañsóttu zar helicopter tará saitó aiccé. Muráttu neeli neeli sar. Mane, uite dhafor, dhafor, dhafor hoggúa mari di, baade dase ki nam hoó, giyói. Toi korib 20-45 zon manúic moijjé, ar sira, theng sira, Busidongor hospitalot bout accíl, kissú baade yó mori giyói, inor hóbor ar honikiye no dóre. Furani gilói noya noya hát gana zin, honikiye bout kiye modot sodot goré, furani gilói goi, modot eri, sodot eri, odot udda no goré, ar in forai dagoi. Tui furai giyós goi, furai giyói, hín añáre hoi faida nai. Añár duwa uggúa hamai fari de, eçé tolla hóbor dóille molla homi zaibi. Ken? Tolla hóbor dóri dóille molla homi zaibi. Ze dum manúic nuksan háiye, beggúnore endilla. Illa hono paáçot goliyóre zodi nuksan óiye dóille, ítara kissú kissú sar, héndilla. Hás gorí héndilla cisin Rohingya themedor mazé beci asé, saá de, Rohingya themedore. Rohingya themedore saá de, fuain ókkol, sada miskin fuain ókkol, beci asé ítarattú. Toi aró beca beci hotá ókkol roiyé de asé, no hoidde. Rohingya thaikháizi Sai Kounsi gó. Rohingya ye thaikháizi goré. In next, ehón nomaz foitto zai India tallai headline nang hoi didde, dusra page tor mazé in hotá anim de. Rohingya ye thaikháizi gorér Sai Kounsi re faida ódde Rakhainotti. Ken? Rohingya thaikháizi Sai Kounsi gó. Amre ódde, eh? Hattú? Rakhainottú. Rakhain. Hoile ódde zuit nor Mogottu. Kiya? Rakhaine dec no tuar milamici gori toinna de. Moge tuar de dec. Milamici gori toinna no de. Kiya Mogotti kiccu nai. Aiyí beci deri ar Mogotti kiccu nai de. 1784 mazé, dasa, Rakhain Balong Cha Song goijje en hodde Rakhain raza furai giye 1784 mazé en hodde hín Rakhainor Mogor no. Mog suge takule beci Mogor no, no. Toi faida or, yiánor babote hotá. Rohingya ICJ mazé Ammu Phuang di, Ammu Phuang goijje, Kaba ye da sitara ere are yu gorer. Amre ódde hattú, faida ódde hattú, Mogotti. Duniyai thait gorer de talla. Ei thaimor mazé Rohingyatti lou fouj asíle. Goribar ki asé? Yar bade kissú Rohingyar farar mazé, Busidongor uor mikká. Mog ókkole beci nuksan gorér, nuksan. Inor mazé de asé, ubadi Mog ókkol, eriya hóraf Mog ókkol. Inor mazé tuáñra ki bafo? Añí nomaz fori aile, Allah basar aile, ar gola ai faiccí, ibár mazé tuáñrare juwab dim, Allah zodi toufik de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ede tahajjudor niyot bañdir.